¿Qué tal, gente? Bienvenidos a un nuevo videito de Fernic Arts. El día de hoy traemos un masito de Baxcalibur con Chien-Pao. Además traeremos a Suicune de soporte, que para lo que nos va a servir es para poder obtener rápidamente esas cartas y tratar de sumarle las 3 energías que necesita Embestida Témpano para que Chien-Pao ataque 130 a cualquier Pokémon de la banca. Traeremos a Baxcalibur, que va a estar cargando energías al Pokémon activo para tratar de rápidamente subirle las energías y pues tener de mantenernos con estos dos Baxcalibur abajo, y va a ser un ataque ilimitado de Chien-Pao. Además traeremos un par de caramelos para evolucionar a nuestros Frigibax. Traeremos el helado de la suerte porque puede salvarnos la partida, una capa y un estadio para aumentar la vida de los Suicunes o de cualquier otro Pokémon que pueda necesitar más vida. Guzmán para quitar cualquier otra de las herramientas del rival. Venus para retrasar los turnos del rival. Nácara y Misty. Misty para la suerte, Nácara para curar. De esta manera vamos a tratar de que dure lo más tiempo, el mayor tiempo posible Suicune enfrente para poder traernos rápidamente a los demás Pokémon. Y pues bueno, básicamente así es como vamos a jugar. Empecemos con las partidas. Y bueno, gente, tenemos también la sorpresa de un sorteo especial que vamos a hacer por una investigación de profesores. Para participar necesitas dejar un comentario en este video y dejar tu nombre como estás en el juego, más la frase de yo quiero participar. También tendrás que estar suscrito al canal, darle like al video en el que estás poniendo tu comentario y como reglas adicionales, pues no se permite más que un solo comentario por persona, no se vale utilizar cuentas dobles, no se permite cuentas de poco tiempo. No me gustaría que tuviéramos una cuenta que nada más la tenemos como secundaria para ganar más cartas y que esta fuera la que se ganara el sorteo, pues no es la intención. Y pues el ganador debe cumplir con todos estos requisitos. Se hará el sorteo el día 30 de marzo. Entonces los esperamos, espero que seas el ganador. Muchas gracias. Y empezamos aquí con la primera partida. Empezamos nosotros. Vamos contra otro mazo de tipo agua. Tenemos un buen comienzo con Suicune al frente. Frigibax. Ok, también es un Baxcalibur. Vamos a Misty. Vamos a tirarla, a ver si de pura casualidad tenemos suerte. 1 y 2. Perfecto, podemos atacar. Lo que sí es que pues el ataque es muy pequeño, solamente le vamos a hacer 20. Pero bueno, al menos ya lo tenemos marcado. Ya con que nos salga un Pokémon más en el siguiente turno ya podemos casi ganarle. En este turno él no puede evolucionar todavía a Baxcalibur, así es de que lo tiene suelto. Pero sí que sale con Suicune. Lo tiene que retirar y eso hace. Aquí ya pego yo 40. Ahora salga Chien-Pao aquí. En la carta sale Suicune. Tenemos Caramelo Baxcalibur, eso es bueno. Bajamos aquí a Suicune por hacer más daño, no tanto porque quisiera bajarlo. Francamente preferiría a Chien-Pao. Y cargamos de una vez también a... Voy a cargar al Baxcalibur por cualquier cosa, son 90 de daño seguros. Pegamos 60 solamente, pero ahí poco a poco vamos haciendo daño. Tal vez él ya tenga Caramelo Baxcalibur y pueda atacarme en este turno. Segundo Frigibax. Suicune llena completamente la banca. Carga una energía y tiene Caramelo Baxcalibur. Puedo utilizar Criogenia y ya me puede atacar y me va a hacer un daño de 100. Bajamos a Chien-Pao. Usamos la Pokébola, al igual que usamos la investigación. Tenemos Caramelo y Baxcalibur. Oh, perdón, pero es que Frigibax apenas está acá, ¿verdad? Entonces utilizamos aquí a Chien-Pao. La otra Pokébola no nos sirve, pero la gastamos. Criogenia en realidad aquí no me sirve gran cosa, pero bueno, pues la tiramos. Y pues vamos a usar capa directamente aquí en Chien-Pao. Atacamos 120 directamente, hacemos 2 puntos. Tenemos a aquel Baxcalibur tocado, ya nomás le quedan 120 de vida. Chien-Pao listo para atacar con mi Baxcalibur para cargarlo. Prácticamente esto es partida. Vamos a ver si el rival se rinde o tal vez tenga Nácara y va a curar a Baxcalibur usando una energía. Veamos cómo lo juega. Es la primera vez que veo que alguien juega con la etapa intermedia, con Artibax. Lo carga y esto es partida. Me ataca. Subimos a Chien-Pao. Toca cargarlo con Criogenia.
la energía del turno y ganamos la partida. El rival se rinde. Primera partida ganada, vamos con la siguiente. Y estamos aquí con la segunda partidita. Empieza nuestro rival. Tenemos a Chien-Pao al frente, la verdad es que esto es de los peores comienzos. La intención de traer a un solo Chien-Pao es para que no nos toque tenerlo hasta el frente. Baja su Suicune, utiliza Copiona. Ya adelantó algunos turnos con esto. Tenemos nuestra investigación. Planicie, Venus, no nos sirve realmente mucho. Lo cargamos, pegamos 20 y es todo lo que podemos hacer realmente. No nos ha salido ni Frigibax, ni Suicune. El lado de la suerte. Ni siquiera sirve de nada ya el ataque que le hacemos. Pero al menos ya gastó su helado. Retira directamente, prefiere robar con Suicune. Tira Caramelo. Y ya tiene a su Baxcalibur para empezar a cargar a Suicune. Está teniendo mucha mejor suerte que yo el rival. Misty. Pues la tiramos. Bien que nos salen dos caras. Lo malo. Tampoco sirve de gran cosa. Que va a perder las energías. Si solo perdiera 3, pues bueno, estaba bien. Pero no es el caso. Entonces ya lo atacamos 130 con embestida. Si no lo cura, le sacamos los primeros 2 puntos en el siguiente turno. Él no puede hacer mucho daño porque yo no tengo nada atrás. Máximo ahí pega 40 de daño, realmente es muy poco. Y eso es lo que hace, me pega 40. Tenemos el helado de la suerte. Veamos si logramos hacer una cara para poder curarlo a tope. Tenemos Pokébola también. Sale Frigibax y tenemos Caramelo. Sale cara y excelente porque logramos curarlo al 100% a nuestro Chien-Pao. Y nos volvemos a quedar con la carta, eso también nos funciona. Tiramos a Frigibax. Tiene 5 cartas, casi que me sirve tirarle una Venus. Vamos a ver qué tanto le afectamos. Ups, tiré la Planicie por accidente. Eso está muy mal porque le acabo de dar un turno más a él. Fue completamente accidental. El clic del mouse no me funcionó aquí. Pero bueno, de todas maneras, aquí ya nos hubiéramos hecho con los primeros los dos puntos. No le hubiéramos dejado atacar al rival. Bastante lamentable el daño aquí. Sale un segundo Frigibax. Vamos a ver si retira su Suicune. Puede ser que esa sea la estrategia. Bueno, tiene que tener también de todas maneras para evolucionarlo. No lo tiene en este caso. Ahora me pega más, me pega 80. Sale Suicune. Tiramos de vuelta el helado de la suerte. Sale Cruz, pero tenemos también Nácara y vamos a tirarla. Me voy a esperar con la capa. Y pegamos solamente 20. Tenemos 2 puntos. Al rival le urge que le salga las evoluciones. Puede atacarme con Baxcalibur 90, eso sí que puede hacerlo. Claro, necesita Caramelo y Baxcalibur para poder atacar. Bueno, en realidad ya lo puede hacer porque se puede hacer una energía aquí más la del turno. Pero 90 no le es suficiente. Y si no me evoluciona estos dos Pokémon con Estampida, vamos a Embestida, Témpano, ganamos la partida. Así que, aún con error, el mazo es bueno, funciona. Sí que tiene Caramelo, tiene el segundo Baxcalibur, descarta el fósil, bien pensado, y me saca Suicune, que hace carga. Me ataca 90, ya no tengo manera de curarlo. Tenemos otra Pokébola. Y sale Suicune. Con 20 que le suba de vida realmente no funciona mucho. Voy a atacarlo. Y le pegamos al de enfrente para que tenga que retirarlo. Lo malo aquí es que me quedo completamente sin energías. Veamos si prefiere retirar y subir al segundo Baxcalibur. Sí que lo hace. Desgraciadamente en este mazo no traemos Helio, sino también sería más fácil, porque la intención es que Chien-Pao ataque a la banca, entonces por eso no traes a un Helio. Saca 2 puntos. Subimos a Suicune. Necesitamos que nos salga Baxcalibur. Sale Baxcalibur. Podemos atacar. Pero la verdad es que el daño es muy poco. Son 80. Esperemos que no tenga con qué curarlo. Lo que sí es que ahora lo que puede hacer es retirarlo y subir a su Suicune para atacarme ahora con Suicune. Eso es lo que hace, sale con Suicune. Ahora lo va a cargar con sus habilidades. Pego 80.
Tenemos Guzmán. Investigación la tiramos. Caramelo, Frigibax. Voy a sacar el segundo Frigibax. Y lo único que me queda aquí es un Baxcalibur. Vamos retirando. Vamos a ponerle capa. Retiramos, subimos al segundo Suicune. Lo obligamos a que tenga Helio. Si me esperaba con el Frigibax, aún con Helio no me derrotaba. La verdad es que a lo mejor me precipité. No debía haber bajado al segundo Frigibax. Si tiene Helio, gana la partida. Si no lo hubiera bajado, me quedaba un toque. Sí que lo tiene. Qué lástima. Ese fue un error. Esta partida estaba ganada. Si hubiera sido por eso, pues no hubiera tenido el daño suficiente. Que bueno, ahí tenía el otro fósil. Es muy cierto. Entonces hubiera sido suficiente para dañarme los 100. Pero nada, pues partida. Y estamos aquí con la tercera partida. Empezamos nosotros. Tenemos Suicune y Frigibax abajo. La energía psíquicas. Mega Gardevoir probablemente. Vamos a intentar Misty. Una energía. Al menos ya en el siguiente turno sí que podemos atacar. Robamos carta por la habilidad de Suicune. Tenemos un segundo Frigibax, lo cual me representa un ataque de 40 cuando menos en el siguiente turno. Él roba un Pokémon básico. Si lo pone ya pego 60. Sí que lo pone. Vamos a ver si opta por retirar a Ralts y subir a Mewtwo, o me ataca con Rayo Confuso y se la juega. Que me tira a Sabrina. Bien jugada la Sabrina. Utiliza Rayo Confuso y tiramos Investigación. Tenemos doble Baxcalibur. Yo sí que voy a retirar para subir a Suicune por el tema de que robo carta con Suicune. Entonces prefiero robar una carta más y esperarme un turno para atacar. No pasa nada. Y ojalá tengamos ya la suerte para tener Criogenia con Baxcalibur. Utiliza Rayo Confuso. Tenemos Pokébola. Y tenemos Investigación. Sale Suicune. Prefiero a Chimpao. Vamos a ver si sale Chimpao con este ataque. Planicie y sí que sale Chimpao. Lo que no salió fue Caramelo. Pero bueno, vamos a intentar atacar con 80 de daño. No tenemos suerte. Nos quedamos confundidos. Y robamos carta. Nácara en este caso. Me confunde de vuelta. 4 cartas. Ningún caramelo. Los caramelos al fondo. 9 cartas ya. Tengo que tirar algo. De otra manera se puede volver un problema. Que no podría robar una carta más. Tenemos capa por aquí. No veo caso usar Venus. Al menos no de momento. Voy a poner la Planicie para tumbarle su plaza peculiar. Eso sí que es buena idea. Si bien le alimento, de todas maneras yo ya pego 80. Entonces no me afecta. Más mínimo. Y atacamos. Ahora sí tenemos suerte. Acabamos con su Ralts, dejando solamente a Mewtwo. Su Mewtwo todavía no puede atacar 150. Y ya en el siguiente turno forzosamente sale Caramelo. De tal manera que Chimpao ya puede atacar 130. Tiene otra plaza peculiar, doble plaza peculiar. Ataca con esfera psíquica. Y tenemos para retirar. Subimos a Chimpao. Usamos Caramelo Baxcalibur y Caramelo Baxcalibur. Con las energías de Criogenia cargamos a Chimpao. Y empezó a cargar a un Baxcalibur, ¿por qué no? Atacamos 130. Nos descargamos todas las energías, pero no pasa nada porque estamos listos para atacar en un siguiente turno. Por mucho que saque Meleota, que saque lo que sea, me tendré que tirar un Helio a lo mejor para que me haga perder un turno, pero fuera de eso es difícil que me gane ya. Tiene Dianta. No le es suficiente. Chimpao pega 130, termina el turno y esto es partida. Vámonos con la siguiente partidita. Y estamos aquí con la cuarta partida. Empezamos nosotros. Salimos con Suicune al frente para poder robar rápidamente. Tenemos Caramelo Raro y Baxcalibur, así es de que espero que me salga una Pokébola, Frigibax pronto. Zeraora y Tadbull es el mazo que trajimos nosotros al canal. Pronto poco que hacer. Robamos carta con la habilidad de Suicune. Guzmán.
Muy mala mano, la verdad, no tenemos nada aquí que nos sirva. Tiene pokebolas y le sale el otro Zeraora, ya prácticamente su Bellibolt va a poder atacar. Sí que tiene doble Zeraora. Además saca cable eléctrico, utiliza destello y carga sus dos Zeraoras. Tenemos Misty nosotros. Vamos a tirarla. No nos sale cara. Vaya suerte que estamos teniendo. Voy a tirar la planicie inicial, que aunque lo beneficio también a él, de algún modo me hace soportarle un ataque. Bellibolt pega 140. Casi que me la voy a poner mejor la capa también. No voy a hacer que tenga velocidad y también tenga permuta elemental, entonces no me la voy a jugar. Vamos a preparar a Suicune. Sale Frigibax. Un turno tarde, lástima. Carga su Bellibolt. Ya tiene una energía. Veamos si retira y ataca con permuta elemental o de plano, ok, ataca con Zeraora. Uf, pinta muy mal esto. Doble Frigibax. Le vamos a tirar Guzmán, pero aún así el daño es insuficiente. Muy poco pegamos, 80 nada más. Y robamos carta. Sale Chimpao. No nos salió nada para curar. Si nos hubiera salido Nácara o el helado de la suerte, a lo mejor estaríamos en otro escenario. La verdad es que pinta muy mal esto. Ok, no retiró para subir a su Bellibolt. De alguna manera eso no es tan malo. Nos sale Chimpao. Y tenemos Caramelo Baxcalibur. Tenemos a la Venus, pero nos vamos a esperar para utilizarla. Cargamos con Criogenia. Cargamos a Chimpao y atacamos 100 a su Zeraora. Le quitamos 2 de las energías que tiene en carga. Sale con su Bellibolt. Tenemos carta, tenemos Nácara. Llega 160, mucho daño. Salimos con Chimpao. Tenemos también a Suicune. Lo vamos a bajar y cargamos con Criogenia. También cargamos a Chimpao de esta manera. Le tiramos Venus y somos bastante dependientes de que nos salga el otro Baxcalibur. Bueno, más bien el otro Caramelo. Si ataco a su Bellibolt, no, esto es mucho mejor, porque si tiene a LX me va a hacer daño con cargarme tal vez. Y le vamos a dar una posibilidad, no lo vamos a dejar. De cualquier modo, con otro ataque de 130 acabamos la partida si le derrotamos a Zeraora. Claro que si él tiene un estadio que pudiera tener el área de entrenamiento sería bastante perjudicial, porque pues casi gana la partida. Pero pues con 2 cartas de 10 que están en el mazo es difícil que tenga el área de entrenamiento. Me ataca directamente, 140 por los pelos, sobrevivimos. Pero no nos sale el Caramelo ni tampoco la investigación. Eso no es muy bueno. Pega 140, mi Suicune no le aguanto un golpe. Qué mal, porque perfectamente con esto pudimos haber ganado. De nada sirve curarlo en realidad. Pues nada, perdimos la partida. Poco de suerte que nos faltó ahí. Si hubiera salido la investigación, si hubiera salido el Caramelo de una, otra cosa estaría pasando. Pero bueno, ni modo, así pasa con esto. Falló la consistencia. Dependes de muchas cosas, de verdad, con este mazo. Partida. Y estamos aquí con la última partidita. Empezamos nosotros. Tenemos a Suicune de frente para empezar a robar rápidamente. Tenemos investigación, Misty si queremos atacar rápido. Si nos salen Pokémones básicos, Frigibax es bueno. Podríamos pegar 40 si me sale con Misty. No tiene caso intentarlo, realmente es muy poco el daño. Mejor lo hacemos en la siguiente. Sale Chimpao, eso sí es bueno. Y él puede pegar 120. Vamos a poner la capa de una vez a Chimpao por quedarme con pocas cartas en la mano. Robamos con Suicune y terminamos el turno. Vamos a ver qué hace el rival. Tira capa hoja rápidamente y copiona. Precisamente por eso también quería gastarme lo más que pudiera. De todas maneras le sale un +2 a él, pero bueno, pudo haber sido un +3, entonces mal que bien. Funciona. Rápidamente ya saca su Leafeon. No me puede atacar en este turno, pero sí que ya puede cargarse. Vamos a ver qué puedo hacer con Misty. Tenemos Caramelo y Baxcalibur. La verdad es que ya me funciona así. Ya podemos atacar aunque sea. Voy a tirar a Misty aquí abajo con Chimpao. Lástima, no tuvimos suerte.
Y él pega 70, no me preocupa. La planicie inicial no es necesaria ahorita, entonces atacamos con 60. Muy poco el daño. Pero con un Pokémon que él baje o un Pokémon que me salga a mí, va a ser suficiente para ya derrotarlo en un siguiente turno. O bueno, le gastamos una Erika o vamos a ver si lo cura. Tiene capa, hoja. Pues ahora sí que no me es suficiente con un Pokémon básico que me salga. Él sí que saca un Pokémon básico. Vamos si lo baja. El aliento del bosque. Sí se va a cargar a él. Y sí que me va a atacar. Bien. Pega 70. No soy débil a. Ok. Me sale Suicune. Lo vamos a bajar. Vamos a Chien-Pao. ¿Qué me conviene? ¿Tirarle Nácara o tirarle Guzmán? Yo creo que va a ser mejor de esta manera. Tiramos Nácara. Curamos a nuestro Suicune. Vamos a tirar Criogenia, ¿por qué no? De esta manera le pegamos 80 y él dice, ah, sobreviví. Y a lo mejor lo quiere sacrificar. Y ahorita le tiramos un Guzmán y le quitamos la capa y deja indefenso para que salga con su Ogerpon. Vamos a ver si funciona la técnica. O lo cura tal vez con una Erika o con el de la suerte, o a ver si trae algo más. De pronto ya carga su Ogerpon. Sale con Mega Pinsir, ok, Mega Pinsir, que puede pegar 80 y sale con Eevee. La verdad es que ese Eevee puede ser su derrota, porque mi Chien-Pao puede atacar a la banca. Si lo deja así y me ataca, ya gané la partida en el siguiente turno. De todas maneras me sirve. Me ataca, le subo a mi Chien-Pao. Y el error de él fue haber bajado a ese Eevee. Usamos Criogenia. Lo cargamos, tiramos Guzmán, le quitamos las capas, su Leafeon automáticamente cae, sacamos 2 puntos, que de todas maneras al usar Guzmán es fácil atacar incluso a Ogerpon. 130 y era suficiente. 4 puntos, bastante controlada y fácil la partida con nuestro Chien-Pao y con su más el soporte de Baxcalibur. Y bueno, estamos aquí para calificar nuestro masito. La verdad es que por temas de consistencia hay que decir que es consistente siempre y cuando nos salga Suicune al frente y empecemos a robar. Es difícil llegar a todos los Baxcaliburs y todo lo que necesitas, pero la robadera que tienes es bastante rápido y consigues incluso quemarte el mazo bastante fácil. Cuestiones de ataque le ponemos un 7, el ataque es bastante limitado, si bien tienes la ventaja que puedes atacar a la banca o a cualquier Pokémon. 130 que es tu máximo daño, pues no es mucho. Baxcalibur 90, necesita 3 energías, es difícil. Suicune pues tiene la desventaja de necesitar a los Pokémon de tu rival o a los tuyos, entonces en ataque no es muy bueno. En temas de velocidad le ponemos un 8 porque si bien puedes robar muy rápido, necesitar 2 caramelos, 2 Baxcaliburs para poder estar atacando con nuestro Chien-Pao es complicado, entonces por eso en velocidad no es muy bueno. Y en cuestión de victorias pues ganamos 3 de las 5 partidas, le ponemos un 6 y eso nos da una calificación total de un 7.5. Y bueno, en temas de ranking, pues lo dejamos en un tercer lugar, tiene una calificación de 7.5. La verdad es que el mazo es bueno, promete bastante, pero siento que ya hay bastantes estrategias para defenderse de él y que ya han salido otras variantes, quizá con un Ninetales de Alola, con ese mismo Chien-Pao o con Baxcalibur, como que ya hay otras variaciones que pudieran funcionar. En un principio era de los mazos más prometedores que había en el meta, pero siento yo que aún le falta algo más. Después podríamos ver otra variante, pero por lo pronto esta se queda en nuestro tercer lugar en el top. Y pues nada, platícame si juegas con este mazo, dime qué tal te va. Recuerda que tenemos una rifa y que la vamos a hacer el día 30 de marzo. Sin más que hablar, pues que tengas un excelente día, hasta luego.